Papicha mamicha iminalla allillanchu sumaq p'unchay kachun sapankuq ñikispaq waqmanta chakra llank'anapi sarata kallchashayku ñaya sara kallchaynki ñaqkunapa qasa qasamshaña allintaña chuya sarata kallchashayku noqayku qhipapaq arku arku sara arku niyku sayachasqa riki chayta niykurqa sara arku nispa hayk'aqkama chay sayanqa riki iskay semana kinsa semana sayanqa riki chaymantataq thiprakapunqa hasta chaymantaqa riki sara ch'akichaq apakapunqa chayataq riki wakapaq ripunqa ajna kaypi noqapis riki qhari qhanata mikhusani imachir nankha Sutinta willasayki, qhana. Ar noqan pronuncia conmigo qhana. Riki qhana. Lasa lasa kay qhana kan. Kay chakraykupi sumaqnin kay qhana. Papa tarpuyku riki ancha mas sumaq kay qhanaqa. Sumaq Kukamanta sumaq. Wakin kukata akunku riki. Mano qanqa iminallama asan riki qhanata mikhun riki kallpa baba ch'ishaqpas sita mikhuspa llank'allaqmi allpaq sumaqmi kuka hina sumaqmi aqna riki chakrata llank'aykushayku papicha mamicha. Llaqtamasikuna nisqaykispas hina riki noqaykuqa sarata kallchaykushayku. Sara kallchaypiña kashayku riki qharkhina sara riki chhallaña karapushan riki qasapis ña allichantaña qasamushan chayqa ña kallchanaña. Imapaq riki ch'akirunanpaq chaymanta tipinanchispaq chaymantataq riki sarata ch'akiachipunanchispaq hinataq riki kay chhallantataq riki wakapaq waqta t'aqapunanchispaq. Hina riki chaqrapi waqmanta noqapis riki llank'apayukushani. Llapan hasta kallchashankuña wakinqa manaraq riki sara arkukuna qharchiypi kashan riki awki qhipaypipas qara sara arkukuna chaymi riki sara arku wiraqocha ñuqataq qhanata mikhusani qanrí imatan ruwaykusanki. Qhanamanta rimashaspa riqsichayki ha kay qhan kashan Riparakushanchu kay kaq qhanqa kashan ña puqusqan qhari qhari kay uracham sut'achaqa machuña ama kaytaqa mikhunkichu hayanay machuñananqa qhulla qhullankuna sumaq qhari khayna kaqcha ya qhari ankichu kikaqchiki qhari hatulchanta q'umerchik qhaki kaqchapis rikushankichu qhari kikaqchapis sumaqrik llapachan chaytataqmi mikhuyarakapunku kaychantinkuna chaymantaqa wayruta hina hanch'urapinka ama uqurinkichu wayruta hina hanch'urapinka Kaymi qhana las las ha. Chay parachaqa manas parachachu warmayanayku waqaychallansi. Ajna campopi tiyayqa ch'itikunallapaq qhillakunaqa atinkumanchu anqacham qhillakuna chakra rurayta atinkumanchu qhillakuna hun papata allayta atinkumanchu papata q'ipimuyta atinkumanchu sarata kallchayta atinkumanchu. Sayk'urapushan ruwanqa ruwanari ruwanaqa unchaychu kayakushallan. Ma ch'itikunaypaq campopi tiyaq. Ay, bueno, papichakuna mamichakuna qankunaqa chayta yachanchis riki. Hinaqa papicha mamicha tupakunanchis kamaña.